Projekt pod nazwą Likwidacja barier rozwojowych Most na Wiśle z rozbudową drogi wojewódzkiej nr 764 oraz połączeniem z drogą wojewódzką nr 875. To inwestycja realizowana wspólnie przez województwo świętokrzyskie i podkarpackie. Obejmuje swoim zakresem budowę dwóch mostów na Wiśle w okolicach Połańca 955 metrów oraz na rzece Breń Stary 113 metrów. W ramach inwestycji powstanie również nowy ponad 4-kilometrowy odcinek drogi wojewódzkiej nr 764. Jest to inwestycja o znaczeniu ponadregionalnym, gdyż udrażnia ważny szlak komunikacyjny północ-południe, zwiększa atrakcyjność inwestycyjną terenów lokalnych w obszarze specjalnego rejonu inwestycyjnego Połaniec i strefy ekonomicznej Europark Mielec oraz zwiększa możliwość rozwoju regionów i sąsiedzkiej współpracy. 24 października 2012 roku władze województw świętokrzyskiego i podkarpackiego podpisały z Polską Agencją Rozwoju Przedsiębiorczości umowę, na mocy której inwestycja otrzymała dofinansowanie w 85% wartości zadania. Wartość projektu wynosi ponad 204 miliony złotych, z czego 85% stanowi dofinansowanie ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Programu Operacyjnego Rozwoju Polski Wschodniej 2007-2013. Świętokrzyski Zarząd Dróg Wojewódzkich oraz Podkarpacki Zarząd Dróg Wojewódzkich po połowie finansują wartość prac. Świętokrzyski Zarząd Dróg Wojewódzkich w Kielcach jest liderem projektu ze strony zamawiającego. Naszą rolą jest koordynacja prac obydwu beneficjentów, zarówno strony podkarpackiej, jak i świętokrzyskiej, w zakresie nadzoru nad pracami inżyniera kontraktu, dotrzymywania terminów, składania wniosków o płatności i dotrzymania ostatecznego terminu, to jest 30 październik 2014 roku. Podkarpacki Zarząd Dróg Wojewódzkich, pełniąc rolę inwestora na zadaniu inwestycyjnym, jest odpowiedzialny za przygotowanie inwestycji, a więc wszelkie uzyskanie dokumentacji projektowych i wszelkich decyzji niezbędnych do rozpoczęcia inwestycji, jak i kontrolę realizacji całego procesu inwestycyjnego. Przygotowania przedsięwzięcia trwały bardzo długo, bo pierwsze porozumienie w tej sprawie było zawarte w 2002 roku. W czerwcu 2012 roku biuro projektów Schussler Plan zakończyło pracę przy projekcie budowlanym. W październiku 2012 roku została zawarta umowa z wybranym w przetargu wykonawcą inwestycji, która to ma zostać zakończona do końca października 2014 roku. Wykonawcą inwestycji jest konsorcjum firm Przedsiębiorstwa Robót Mostowych Mosty Łódź S.A., który pełni rolę lidera na tym kontrakcie wraz z partnerami Kieleckim Przedsiębiorstwem Robót Drogowych z Kielc oraz Vistalem Gdynia spółką akcyjną. Przedmiotem kontraktu jest budowa nowego 8-kilometrowego odcinka drogi wojewódzkiej łączącego województwo świętokrzyskie i podkarpackie. W skład tego odcinka wchodzić będą dwa mosty. Jeden most na rzece Wiśle o długości 955 metrów, drugi na rzece Breń Stary o długości 112 metrów. Kluczowym elementem całego przedsięwzięcia jest oczywiście blisko kilometrowy most na Wiśle. Roboty związane z budową obiektu prowadzone są po obu stronach rzeki równocześnie. Po niespełna roku od przekazania placu budowy, nowa przeprawa, która połączy województwo świętokrzyskie z podkarpackim, nabiera konkretnych kształtów. Na dzień dzisiejszy na budowie wykonano wszystkie podpory mostu na rzece Wiśle oraz mostu na rzece Breń Stary. W chwili obecnej trwa transport i montowanie konstrukcji stalowej mostu na rzece Wiśle. Zmontowano całą konstrukcję na moście na rzece Breń Stary. Oprócz tych robót wykonano nasypy ciągów głównych niezbędne do nasuwu konstrukcji zarówno po stronie podkarpackiej, jak i świętokrzyskiej. Również wykonano drogi technologiczne i dojazdowe umożliwiające transport konstrukcji. Trwają prace związane z przebudową robót branżowych. Również rozpoczynamy roboty hydrotechniczne i regulacyjne.
Najbliższym etapem budowy będzie nasuwanie konstrukcji zarówno ze strony podkarpackiej, jak i świętokrzyskiej. W dniu jutrzejszym rozpoczynamy wysuw pierwszej sekcji 20-metrowej od strony świętokrzyskiej. Kolejnymi etapami będzie budowa konstrukcji stalowej w okolicy podpór nurtowej 5 i 6 na rusztowanach stacjonarnych. Kolejnym ciekawym etapem będzie wykonanie przęsła nurtowego, tak zwanego zwornika, który zostanie przywieziony w elementach 20-metrowych, scalony na brzegu i w długości odcinka 60-metrowego przetransportowany barką na miejsce docelowe. Kolejno zostanie wzniesiony i zamontowany, konstrukcja zostanie spięta i zespolona nad rzeką Wisłą. Prace planujemy związane z nasuwami zakończyć jeszcze w tym roku. Montaż zwornika planowany jest na miesiące zimowe 2014. Niezależnie od tego wcześniej rozpoczną się roboty betonowe związane z wykonaniem ustroju żelbetowego na konstrukcji stalowej. Jeśli chodzi o most na rzece Brynio Stary, w tym roku mamy zamiar zabetonować całą płytę i rozpocząć roboty wykończeniowe. Wystąpiły na budowie pewne utrudnienia, począwszy od miesiąca lutego tego roku. Czterokrotnie rzeka Wisła wylała i zalała większość podpór mostu na rzece Wiśle. Również obfite opady deszczów, które wystąpiły w maju i w czerwcu, utrudniły wykonywanie nasypów niezbędnych do nasuwu konstrukcji. Jednakże na dzień dzisiejszy termin zakończenia nie jest zagrożony. W wyniku realizacji projektu mieszkańcy Podkarpacia będą mieli większą dostępność do centrum kraju, ale również mieszkańcy województwa świętokrzyskiego będą mieli dostęp do autostrady A4 i do wschodniej granicy Polski. Planowane zakończenie całości inwestycji ma nastąpić z końcem października 2014 roku.